At Hywel University Health Board, we're on a mission to transform healthcare for Mid and West Wales, serving our communities of nearly 400,000 people across Carmarthenshire, Ceredigion and Pembrokeshire. But we can't do this alone. That's where you come in. Fel Cyfarwyddwr Gweithredol Nyrsio, Ansawdd a Phrofiad y Claf, byddwch yn arwain ein tîmau nyrsio a bydreigaeth gan liwio ein gweledigaeth ar gyfer poblogaeth iachach ac apusach gan roi llesiant wrth raidd popeth a wnawn. Yn ogystal â gofal iechyd, mae hyn yn ymwneud â phartneriaethau gyda'n tîmau amldisgyblaethol, ein hawdurdodau lleol a grwpiau cymunedol, gyda'n gilydd, yr ydym yn creu amgylchedd le gall pawb ffynnu. Mae angen arweinydd creadigol ac ysbrydoledig arnon ni, sy'n gallu meithrin perthnasoedd. Rhywun â gweredigau sy'n angerddol am adfynyddiaeth deinigol ac yn eiriol dros ddefnyddwyr, wasanaethu a gofalwyr. We're looking for someone who will bring outstanding leadership, clinical excellence and deep compassion to do this job well. Could this be you? If you're ready to make a real impact, I'd love to hear from you. Contact me directly and let's talk about your future in Hywel. Apply now and be part of something truly transformative. Together we can make a difference.